kula berbanua sabarataan nang kaya biasa lah bubuan pian mangawani kami berdua atau kita berdua lah mangawani bubuan pian di program kasayangan Habar Banua. Jangan supan bebasa Banjar. Nah, kula-kula berataan kali ini lawan edisi 2 galuh lagi. Di sini ada Zizah lawan Lydia. Jadi kula-kula berataan kena kita membahas lah habar-habar nang terjadian semingguan ini di berdua kesayangan kita lawan kena kayak yang sudah-sudah juga kita kena mengiau narasumber. Hari ini kan kita membahas apa, Zah? Nah, rami banar lah kula-kula kita anak membahas kayak tenang budaya baaruh atau aruh. Nah, mungkin bubuan pian nang rancak tadangar tuh nalah kayak aruh ganal, aruh halus. Padahal pinanya banyak lagi Lydia apalagi tradisi budaya kita nih nang kada habisnya kayak itulah. Bujur bener. Nah, tahulah pian dulu di aruh. Nah, habis ini kan kita batatakun banyak tentang baaruhan supaya kita makin sama-sama tahu, pian sama tahu juga kita juga jadi tahu. Bujur benar. Nah, jadi bubuan pian jangan kemana-mana lah, kita hendak menghabarakan dulu habar-habarnya. Tetap lawan kami berdua di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebasa Banjar. Nah, kalau kula sabarataan, akhirnya kita sudah sampai di segmennya menghabarakan gasan bubuan pian habar-habar yang terjadi semingguan gini di Banua kita Kalimantan Selatan. Habar yang penambahan ada dari Lydia kula-kula. Bujur benar, habar yang penambahan ini soal nang viral semalam. Ujarnya ada duit nang tatandak. Duit tatandak lah. Biasanya duit kita ada duit tuh anak hancap melalanjakan ya loh. Di sini habarnya duit nang tatandak, tapi sekalinya tuh ada habarnya nang salah, sekalinya lain duit yang ampun Pemkot Banjarbaru kulaan. Nah, jadi nang kayak pegerang nang kisahnya duit tatandak ini nang tadinya ampun Banjarbaru kah ampun nang mana-mana. Nah, buju benar. Jadi kita lihat di habarnya gasan buhan pian berataan. Setelah sempat timbul simpang siur terkait dana milik Pemko Banjarbaru yang disebut mengendap sebesar 5,165 triliun rupiah, Bank Kalsel menyampaikan klarifikasi resmi bahwa informasi ini bersumber dari kekeliruan teknis dalam penginputan data perbankan, bukan kondisi aktual saldo rekening pemerintah Kota Banjarbaru. Bank Kalsel mengakui bahwa telah terjadi kesalahan administratif, khususnya dalam pengisian sandi golongan nasabah pada sistem antasena laporan bulanan tak integrasi Bank Umum Kelayakan Investasi LBUTKI. Kekeliruan ini menyebabkan beberapa rekening pemerintah daerah terinput pada kategori yang tidak sesuai, tanpa mempengaruhi status kepemilikan maupun nilai saldo nang sabujurannya. Total rekening yang terdampak sebanyak 13 fasilitas dengan total saldo 4,746 triliun, seluruhnya tetap tercatat wanta kalola dengan aman di Bank Kalsel. Bank Kalsel menegaskan bahwa kesalahan yang terjadi murni kesalahan administrasi wan dananya tercatat di Bank Kalsel. Sebagai bentuk tanggung jawab wan komitmen profesional, Bank Kalsel sudah melakukan klarifikasi wan koreksi langsung ke lawan Bank Indonesia sebagai regulator perbankan, sebagai tindak lanjut atas kesalahan penginputan yang terjadi. Selain itu, Bank Kalsel juga melaksanakan sinkronisasi data wan koordinasi bersama Kementerian Keuangan, Kementerian Dalam Negeri, serta pemerintah Kota Banjarbaru gasan memastikan kesesuaian data. Direktur Utama Bank Kalsel Fahrudin menegaskan pihaknya berkomitmen menjaga kepercayaan publik melalui tata kelola yang transparan wan akurat. Bank Kalsel menyadari pentingnya keakuratan data wan pelaporan gasan kepercayaan publik. Margang itu Bank Kalsel balakas mengambil langkah korektif, melakukan klarifikasi ke lawan Bank Indonesia, wan menyelesaikan data dengan pihak terkait. Fahrudin memastikan sabarataan laporan keuangan Bank Kalsel mencerminakan kondisi nang valid, akurat, serta kawa dipertanggung jawab akan. Bank Kalsel mengapresiasi kerjasama sabaratan pihak yang sudah membantu proses klarifikasi ini, serta berkomitmen supaya memperkuat tata kelola wan keandalan sistem pelaporan keuangan tatarusan, gasan menjaga integritas lembaga wan kepercayaan masyarakat. Nah, kalau sudah bubuan pian itihi tadi habarnya lah mengenai duit tatandak tadi, ulun hendak melanjut akan pulang kada habis di Lydia aja sekalinya. Jadi kula-kulala ujarnya pemerintah Banjarbaru itu menjawab langsung habar nang menyambat ada duit tagana sebanyak 5,16 triliun di beberapa bank daerah. Nah, imbah dicocok akan data ke beberapa bank lainnya, kada ada didapati simpanan duit sebanyak itu ampun pemerintah Banjarbaru ujarnya. Jadi ini masih lanjutan habar yang tadi juga Lydia lah, kita itihi habar yang gasan bubuan pian sabarataan.
Pemerintah Banjarbaru menjawab langsung habar nang menyambat ada duit tegana sebanyak 5,16 triliun di beberapa bank daerah. Imba dicocok-cocokakan data ke beberapa bank lainnya, kadeda didapati simpanan duit sebanyak itu ampun pemerintah Banjarbaru. Ketua Badan Pengelola Keuangan Wan Aset Daerah atau BPKAD Banjarbaru, Ibu Sri Lailana menegaskan, sampai wayah ini pemerintah Banjarbaru baluman mendapati duit pemerintah daerah lebih pada batas anggaran pendapatan wan belanja daerah atau APBD. Jadinya, buahnya sudah mengirim surat penjelasan lawan Menteri Keuangan. Lewat Kementerian Dalam Negeri dijelaskan bahwa jumlah duit pemerintah Banjarbaru wayah ini hanya 791 miliar. Ini tak ungkai wayah rapat pengendalian inflasi daerah tahun 2025 lawan Menteri Keuangan Wan Kemendagri. Kota Banjarbaru disambat sebagai daerah nang simpanan duitnya nang ketiga pembanyaknya di Indonesia. Matan data nang disampaikan, jumlah simpanan pemerintah Banjarbaru tercatat 3,18 triliun wayah ujung tahun 2024 wan bertambah jadi 5,16 triliun sampai September 2025. Pemerintah Banjarbaru menghendaki ada perbaikan supaya kada cungul salah paham di masyarakat perihal pengaturan keuangan daerah. Nah, kalau keberatan tadi kita sudah menghabarkan habar nang penambahan lawan habar nang kedua lah buju baru ini habar nang ketiga di sini kita peringatan. Peringatan apa tuh dia? Jadi peringatan wah ini lagi musim hujan nang di mana musim hujan ini curah anginnya pun batinggi juga. Biasanya wah ini tiap malam kita hujan terus dia lah. Jadi dingin bahasanya. Jadi hati-hati kalau pindah kena tekana banjir atau apa-apa juga. Jadi di sini kita dihimbau lah supaya berhati-hati nang kayak apa habarnya. Nah, sembuhan pian berataan. Terjadinya perubahan cuaca nang lakas matan panas ka hujan wan sabaliknya rahat menjadi perhatian Badan Penanggulangan Bencana di Kalimantan Selatan. Wayah ini kecenderungan lamun terjadi hujan yang disertai angin kencang harus diwaspadai masyarakat Kalimantan Selatan. Kepala Bidang Pencegahan wan Kasiagaan BPBD Provinsi Kalimantan Selatan, Bambang Dedi menyampaikan supaya masyarakat berhati-hati wayah terjadi hujan yang disertai angin kencang. Wabil khusus bahaya adanya kemungkinan pohon rabah, tanah rumbih termasuk banjir yang bisa terjadi dalam waktu nang lakas. Selain mengingatkan masyarakat wan bahaya bencana hidrometeorologi, Bambang juga menegaskan pihaknya bersama sabarataan stakeholder kebencanaan baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota sudah menyiapkan diri gasan membantu masyarakat apabila sewaktu-waktu diperlukan dalam bantuan kebencanaan. Nah, kula-kula itulah tadi kabarnya mengenai Bubuan Pian, mudahan kada takana banjir di daerah Bubuan Pian masing-masing, wan dijaga terus dimanapun berada kayak itu dialah. Kula-kula kita hendak baalis dulu satu mat, Bubuan Pian jangan kemana-mana, tetap kawani kami badua di Habar Bandung TVRI Kalimantan Selatan. Jangan sumpan bebasa Banjar. Nah, kula berataan bertemuan pulang kita. Nah, lawan 2 galu. Terima kasih kula lah kada kemana-mana. Nang kayak apa kula di Ahad kemarian jam 5 sore ini. Nih harinya lagi nyaman-nyamannya pang lah sambil mengopi, pindah dingin-dingin banar. Sambil mau ada juga Bubuan Pian mengawani kami lah. Kami nak melanjutkan dulu kabarnya. Ini mengenai semalam kita sudah merayakan Hari Sumpah Pemuda Lidialah. Nagasan pemuda-pemudi di Banua Kalimantan Selatan. Mudahan kawa maju terus lah membanggakan Banua kita. Nah, ini kabarnya Ketua DPRD Kalimantan Selatan, Supian Haka, itu membawai pemuda memaknai Hari Sumpah Pemuda ke-97 dengan napak tilas perjuangan pemuda kulaai. Kegiatan ini gasan mengingat semangat perjuangan pemuda bahari, wan juga menumbuhkan nilai perjuangan, wan bubuhan nang anum gasan melanjutkan tungkat estafet perjuangan membangun Banua. Jujur benar, karena Hari Sumpah Pemuda tuh bahasanya itu tuh hari rayanya pemuda. Hari raya pemuda-pemudi lah. Maksudnya di Banua kita juga merayakan kayak apa kabarnya gasan Bubuan Pian sabarataan. 97 tahun nang liwat, wayah peristiwa basajarah terjadi di halaman Mapolda Kalimantan Selatan. Dilaksanakan upacara Sumpah Pemuda gasan mengingat perjuangan pemuda nang meninggal di medan perang.
Kegiatan ini mengusung tema Pemuda-Pemudi Bergerak Indonesia Bersatu berlangsung hikmat. Kegiatan dihadiri oleh bebuhan Forkopimda diantaranya Kapolda Kalsel dan Rem 101 Antasari, Kabinda Kalsel, KBNNP, dan Lanut, serta perwakilan pemuda-pemudi mantan berbagai organisasi. Bertindak sebagai inspektur upacara Ketua DPRD Kalimantan Selatan, Supian HK menanamkan peran sentral pemuda dalam mewujudkan Indonesia. Puluhan peserta dibawahi benapak tilas perjuangan pemuda sebagai bentuk refleksi kalawan kontribusi membangun Banua. Momen ini menjadi pengingat bahwa persatuan, kebangsaan, dan semangat perjuangan adalah landasan kuat gasan membangun negeri. Melalui peringatan ini, pemuda dibawahi menjaga persatuan, berkarya, dan menjadi generasi nan berintegritas gasan kemajuan Banua. Nah, kita kolaboratan tadi sudah dihabarakan beberapa kabar lah Zahla. Nah, ini kita menghabarakan pulang ini soal TPA Basiri. Nah, bos kita kada menghabarakan tentang TPA Basiri. Nah, kayak apa update-annya Nah, jadi update-annya wah inilah TPA nih ditutupi tanah uruk. Nah, nang kayak apa garang kabarnya habis itu kena liputan dari TVRI Kalimantan Selatan soal TPA Basiri ini langsung aja buhan kita berataan kita itihi bersamaan. Keadaan tempat pembuangan akhir sampah atau TPA Basiri yang sudah ditutup sebagai suruhan Kementerian Lingkungan Hidup wah ini sudah mengadakan bama macam kegiatan mengabulkan suruhan. Nangai mengadakan penutupan tumpukan sampah atau lawan 15.000 kubik tanah. Penutupan lawan tanah ini diadakan bertahap wayah tahun ini jua. Tahap penambahan digawi penutupan lawan 6.000 kubik tanah wan tahap kedua wayah Oktober 2025 digawi pulang penutupan lawan 9.000 kubik tanah. Pegawai pengelola TPA Basiri Bapak Rici Ramadana memadahkan, pemerintah Banjarmasin sudah menjalankan suruhan Kementerian Lingkungan Hidup secara bertahap, menyesuaikan lawan keuangan daerah. Wah ini suruhan nang pacangan digawi ialah pemisahan banyu limbah sampah lawan banyu hujan nang pacangan digawi tahun 2026. Buhannya wah ini juga sudah mengadakan kolam banyu limbah lawan mesin penghisap nang sudah dihanyari, menyesuaikan jumlah air limbah nang masuk. Air limbah ini imbah dibarasihi hanyar kawa disalurkan ke sungai imbah melalui bermacam proses di kolam banyu limbah nang hanyar dibaiki di TPA Basiri. Nah, kula-kula imbah dari habar Lydia, ulun membarakan nang ini habarnya sudah 3 minggu titir kita habarakan Lydia mengenai amas nang banaik harganya inggi. Jadi kula-kula lah waya harga amas sasain kada terjangkau ini perak jua sasar basinar lah di pasar sentra Antasari harga perak itu banaik sampai puluhan ribu rupiah per gramnya. Nah, tagal ini kada mau ulah orang bajauh jua pang Lydia ai inggi. Jadi justru banyak nang mencari logam mulia nang ini supaya kau jadi investasi tadi. Inggi. Nah kita iti seberapa gerang naiknya lah gasan bubuhan pian sabarataan. Kada hanya harga perhiasan emas nang saban sesang menaik, harga perhiasan perak jua U4-an. Meski demikian, berdasarkan pantauan TVRI di Pasar Sentra Antasari Banjarmasin, dalam 2 minggu terakhir, harga perhiasan perak naik 10 sampai 20 ribu rupiah per gram. Kenaikan ini maraga harga emas nang liwar banaik, mula masyarakat mengincar perak sebagai alternatif. Kada hanya perhiasan, perak jenis blok juga menjadi pilihan favorit gasan investasi serta juga menjanjikan keuntungan. Lawan harga berkisar Rp40.000 per gram. Lawan barat minimal 10 gram, masyarakat menilai perak masih terjangkau wan berpotensi berisi nilai ekonomi yang menjanjikan. Kenaikan harga perak di tengah melonjaknya harga emas ini menunjukkan adanya pergisiran tren investasi di masyarakat. Matan perhiasan sampai perak blok, seberataan menjadi bukti bahwa logam mulia tetap bersinar. Kada peduli warna kilaunya wan masih menjadi pilihan utama gasan menjaga nilai harta. Nah, kula berataan tadi kita sudah menghabarakan, tapi kula jangan kemana-mana. Habis ini ada nang lalu, sambil ada nang lalu nih siapakan dulu misalnya bubuhan pian hendak maulah teh atau maulah kopi atau mau goreng geguduh atau apapun itu. Nah, asiam kita olah dulu sambil menghadapi apa yang hendak lalu nih dulu. Ini jangan kemana-mana kulalah. Habis ini kita habarakan pulang habar-habar nang terjadi semingguan ini. Intinya program Habar Banua jangan supan Bebasa Banjar.
Nah, kula-kula habar Banua sabarataan lah masih mengawani ulunan Jawan Jualidia di habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babasa Banjar. Kita tadi sudah menghabarkan saparo habarnya lah. Ini anak melanjut akan pulang karena masih ada sedikit lagi gasan bubuan dia. Jadi kula-kula berataan di sini ada habar lagi, di sini habar beraramian. Nah, jadi habar beraramiannya di sini ada penyelenggaraan drama musik judulnya Radin Pangantin Bangkitkan Kisah Batu Benawa. Ulun semua hadir di Taman Budaya. Dasar rami banar rami dia. banar lah. Ini legendanya di Banua kita. Nah, anu tentang Batu Benawa tuh tadi lah. Nang kayak apa raminya, langsung aja deh kita itihi habarnya gasan buhan pian berataan. Drama musikal berjudul Radin Pangantin yang diadakan Balai Kabudayaan Pelestarian Kebudayaan Wilayah 13 Kalselteng lawan beberapa sanggar wan pelaku seni budaya produksi miniatur di Taman Budaya Banjarmasin ini jadi nyata. Kayak apa budaya kawa diolah hanyar kada mahilang akan aslinya. Seni pertunjukan jadi cara ampuh menampai akan pulang dongeng daerah termasuk di Kalimantan Selatan. Pamong Budaya Ahli Panambayan Balai Kabudayaan Wilayah 13 Kalselteng, Bapak Hendra Nur Wahyudi memadah akan penampilan drama musikal Radin Pangantin yang ditampilkan jadi bahagian dongeng Batu Benawa nang berisi pesan baik gasan masyarakat Kalimantan Selatan. Kegiatan penampilan seni budaya daerah ini ialah sabuting janji pemerintah pusat gasan menjaga budaya daerah yang ada di negara kita. Ketua Tim Produksi Miniatur Bapak M. Azmi memadahkan, drama musik Radin Pangantin kisah dongeng Batu Benawang ini menggabung akan musik, tari, wan sandiwara dalam satu panggung nang memilim akan dongeng masyarakat Batu Benawa. Kisah Radin Pangantin diolah lebih menarik kada mengurangi nilai budaya nang jadi ciri budaya nang mengangkat kisah rakyat Matan Hulu Sungai Tengah, Kalimantan Selatan. Penampilan drama musikal Radin Pangantin Dongeng Batu Benawang ini selain didatangi buhan budaya daerah, juga didatangi kelompok seni wan buhan media. Lawan penampilan karya seni budaya daerah kali ini, Kasugian Dongeng Banua Kalimantan Selatan, kawa bangkit pulang dalam semangat pengawitan budaya nang terus diwaris akan. Kula-kula seberataan imbah maitihi raminya kayak itulah drama musikal di Taman Budaya Semalam Radin Pangantin gitu loh jandanya Banua. Kita balik pulang ke Habarang Sauting ini bawang macam tampilan adat budaya masyarakat Dayak Meratus itu merami akan jua. Nah, acara merepah sahaja. Ini budaya Meratus nang diadakan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, wan juga pemerintah Kabupaten Hulu Sungai Selatan, serta Majelis Agama Keharingan Indonesia Kalimantan Selatan di Kecamatan Loksado, Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Lengkap bener lah, banyak banget nih kolaborasi sabarataan pihak nang dialah gasan meramiakan acaranya merepah sahaja. Kita iti habar satu ini gasan bubuhan pihak. Kegiatan yang diadakan di daerah wisata Amandit, Desa Hulu Banyu, Muara Hatip, Kecamatan Loksadong ini menampilkan macam budaya wan kasanian suku Dayak Meratus, terutama daerah Loksado. Kegiatan yang dibuka Ketua Dinas Pendidikan wan Kabudayaan Provinsi Kalimantan Selatan ini nampak khusus mulai acara panambayan. Nangkaya ibadah adat Balian sebagai acara suci turun-temurun masyarakat Dayak, gasan meminta keselamatan wan perlindungan. Lalu penampilan tari babangsai, tari sarunai, tari bakanjar wan tari halang, diiringi musik daerah Dayak Meratus. Dimainkan juga musik matan batang bambu nang biasa dingarani kurung-kurung. Jadinya maulah suasana batambah rami. Kegiatan yang diisi bama macam penampilan adat wan kasanian masyarakat Dayak Meratus ngini juga diramiakan penampilan tari ngebo ebolele matan UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan nang menggambarkan rasa karindangan wan mengirim doa lawan buhan datu. Tambah rami pulang sabarataan undangan di acara ngini dibawai Manari Bakanjar. Iwan Sanusi, TVRI Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula berataan Lazizahlan, Lazizah merhatiakan kada sih akhir-akhir wahini ini pemerintah lagi gencar-gencarnya banar memberdayakan UMKM. Oh, bagus lah dia. Bujur banar karena wahini harapannya UMKM itu semakin jadi penopang ekonomi. Bujur. Nah, jadi di sini ada kabar tentang pemberdayaan 600 UMKM melawan rumah BUMN. Nang kayak apa raminya, nang kayak apa garam proses pemberdayaannya. Kita langsung tonton itihi aja bersamaan gasan buhan pian berataan.
Pemerintah lewat Kementerian UMKM mendampingi Wan Malati lawan pelaku usaha UMKM nang banyak anggotanya ialah babinian. Nang kaya nang ada di rumah BUMN Banjarmasin nang sudah membina wan mendampingi 600 lebih pelaku UMKM di Banjarmasin. Rumah BUMN binaan Pertamina ini kada hanya membina gasan menambah mutu hasil, juga mendampingi pelaku usaha ini supaya kawa menjangkau pasar nang lebih banyak lawan bermanfaat akan wadah pasar nang wahini sudah jadi kaparluan. Ampun Rumah BUMN Muhammad Ulir Amri memadahkan, kegiatan pendampingan lawan pelaku UMKM diadakan bertahap sesuai lawan tingkatan buhannya. Sampai pelatihan yang diadakan kawa berpengaruh lawan penjualan buhannya. Pembina nang jua ahli pemasaran internet Bapak Fajar Rizky Rahman menjelaskan, pelajaran pemasaran internet penting benar diajarkan lawan pelaku UMKM supaya buhannya kawa memasuki pasar nang lebih banyak. Marga selawas gini buhannya masih sedikit pembinaan di bidang ini. Pembinaan pelatihan pemasaran internet lawan pelaku UMKM ini ialah bagian matan kegiatan Rumah BUMN gasan membantu UMKM supaya kawa bebanyak payu. Jadinya sabarataan UMKM didampingi wan dibina bujur-bujur. Nah, kula-kula itulah tadi kabarnya mengenai UMKM mudahan sejahtera terus kayak itulah sebagai perputarannya ekonomi Banua kita. Kula-kula jangan kemana-mana, masih ada sedikit lagi kabarnya gasan mengawan di Bubuan Pian di Ahad Kamarian sebelum karena kita beralih lidialah bapandiran masalah budaya Aro. Nah, tetap kawani kami berdua di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan sumpan berbahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, kita tebulik pulang di Habar Banua. Terima kasih kula-kula masih menahapi menonton kami berdua mengawani Buhan Pian di Habar Banua jam 5 sore tentunya. Jadi ada kabar apa aja? Kita lanjutkan pulang kabarnya Lidiala. Ini kabarnya tadi kan sebelum kita Bali tadi ada kabar mengenai UMKM. Nah, ini juga kabarnya mengenai persiapan sensus ekonomi di 2026 kula ai. Gasan menyoksisakan sensus ekonomi tahun 2026 itu Badan Pusat Statistik Provinsi Kalimantan Selatan melaksanakan fokus group discussion. Inggi, hal ini sebagai bentuk komitmen bersama gasan meningkatkan pertumbuhan ekonomi di Provinsi Kalimantan Selatan. Nah, kayak apa kabarnya? Kita hati-hati gasan Bubuan Pian sabarata. Bapak Ibu yang kami hormati. Sebagai upaya optimalisasi potensi daerah, gasan mendukung pertumbuhan ekonomi nasional, Badan Pusat Statistik Provinsi Kalimantan Selatan melaksanakan Fokus Group Discussion (FGD) nang dihadiri oleh SKPD, media, serta pelaksana bisnis nang bakagiatan di Provinsi Kalimantan Selatan. FGD ini merupakan bagian matan persiapan sensus ekonomi di tahun 2026 dihadap. Nang merupakan agenda nasional lawan melibatkan bebuhan pelaku ekonomi se-Indonesia sebagai landasan gasan penyusunan kebijakan wan perencanaan pembangunan. Kepala Badan Pusat Statistik Provinsi Kalimantan Selatan, Muhammad Mukhanif, mengapresiasi seberataan pihak yang sudah menyumbang data gasan sensus ekonomi. Marga, selain membantu penyusunan rencana pembangunan, juga kawa memberi gambaran nyata tentang kondisi ekonomi Indonesia wayah ini. Sementara itu, Kepala Dinas Perdagangan Provinsi Kalimantan Selatan, Ahmad Bagiawan menyambat pihaknya sudah bekerja sama dalam sensus ekonomi tahun 2026 lawan menyediakan data nangkaya angka ekspor atau stabilitas harga bahan pokok di Kalimantan Selatan. Sensus ekonomi dilaksanakan setiap 10 tahun sekali. Sensus terakhir dilaksanakan tahun 2016. Gasan itu penyampaian matan bebuhan peserta FGD diharapkan kawa menjadi masukan gasan pemangku kebijakan. Ditambah pulang dinamisnya perubahan ekonomi selama 10 tahun terakhir ini. Nah, kula-kula berataan beralih pulang kita ke kabar satwa yang dilindungi. Jadi satwa yang dilindungi itu pasti karena ada alasan kulala, entah populasinya sudah berkurang, sudah berdikit atau sudah ngalih ditamui. Intinya kenapa sampai dilindungi supaya anak cucu kita kalau tetap menghatiakan. Sekalinya di sini ada kabar bujur, sekalinya di sini ada kabar sekalinya satwa liar masih diperjualbelikan. Jadi nang kayak apa kabarnya, ini terjadi di mana, langsung kita itih bersama aja gasan Buhan Pian berataan.
Tindak pidana perdagangan ilegal menjual awak satwa liar nang dilindungi diungkap Kepolisian Resor Banjar, Kalimantan Selatan. Baribu barang bukti matan berbagai jenis satwa langka diamankan, di antaranya tangkorak wan tanduk rusa, gulu burung sulangking, tangkorak wan taring baruang madu, bulu burung julang, sampai kukulit kura-kura amas. Sabaratan barang bukti ditamuakan di sebuah toko di Partokoan Cahaya Bumi Selamat Martapura. Matan informasi masyarakat nang imbah itu dikembangakan oleh pihak kepolisian. Nang ampun toko bah inisial HA mengakui perbuatannya kelawan penyidik sabarataan barang dagangannya didapat akan matan sejumlah daerah di Kalimantan Selatan, wan Kalimantan Tengah mulai tahun 2023. HA sudah ditetapkan sebagai tersangka wan dijerat dengan pasal konservasi sumber daya alam hayati wan ekosistemnya. Tersangka HA dikenakan penahanan rumah berdasarkan surat perintah penahanan Satreskrim Polres Banjar sampai 15 November 2025 sambil proses hukum terus berjalan. Kasus ini menjadi peringatan keras bagi masyarakat supaya kada memperjualbelikan awak-awak satwa yang dilindungi, supaya menjaga kelestarian keanekaragaman hayati Indonesia. Kalau Barbanua sampai jiwa kita di habar yang terakhir gasan bubuan pian ini tuh nang lagi rame bana lagi viral bana sama media ai rancak bana lewat kada nang kopi gerobakan aja lagi atau yang Starling kayak tenang ini ada nasi padang gerobakan jadi nang kayak prasmanan begerobakan nang kayak di pinggir jalan ada juga nasi padang nang banyak nang kayak itu bujur nah jadi makan nasi padang di rumah makan padang tuh sudah biasa kalau lah tagal kayak apa mun kita makan nasi padang nih nang dijual bagerobak rame banar di kerubungi orang Lydia. Nah kita itihi bubuan pian kan salah satunya sudah menukari habar nang sauting ini gasan bubuan pian. Masakan gulai, rendang daging, ayam pop, intalu dadar padang, lengkap lawan sambal hijau wan habang. Biasanya jadi pilihan penambahan di surungan rumah makan Padang. Tagal, belainan lawan model nang dijual Erik. Idabul berjualan nasi padang bagerobak, timbul matan usaha nasi padang ampun mamanya. Dimulai matan rami banar usaha kopi bagerobak, lalu inya mencobai mau ubah model rumah makan Padang lawan model nasi padang nang dijual di atas gerobak. Usaha nang hanyar dimulainya waya sebulan ini sekalinya jadi berkah. Dalam sehari lebih 100 bungkus nasi padang payu. Hanya lebih kurang 1 jam imbah mulai buka di daerah Kamboja. Idabul berjualan nasi padang antik ini jadi daya tarik Rosita. Basal matan internet lalu mencobai mendungkari nasi padang bagerobak Minang. Nang jua mau ulah rasa kacarnya merasa akan kejutan surungan masakan Padang gaya bagerobak. Kada hanya model antik, surungan nasi padang model bagerobak ini jua kada menghilangkan cirinya. Meskipun dicampur lawan bungkus wahini, harga nang diandak jua kada larang. Mulai 15.000 kita sudah kawa makan surungan masakan Padang. Tagal, utama harus sabar. Ya, amun kita hendak makan nasi padang bagerobak ini, marga sing banyakan nang mahadangi, malahan bebuhannya rela mahadangi kupon antri sebelum buka jam 11 siang. Kayak apa? Apakah pian hendak mencobai model nasi padang bagerobak ini? Nah, gala-gala berataan tadi kita sudah menghabarakan dari habar nang macam-macam sampai sudah tuntung kita bawakan kita sudah bakunjangan 13 kabupaten kota. Nah, kayak kita nang janjiakan di awal, habis ini kula jangan kemana-mana, kita menghadirkan narasumber, kita kieu narasumbernya, kita membahas kupas banar tentang Aru. Namun sudah kada sabar lagi Pang Lydia. Anak pun banyak kayak itu mengenai Aru ini supaya kita semakin tahu jauh kawa mengenalkan serta menjaga warisan tradisi leluhur Banua kita. Nah, gasan buat pian sabarataan mengenal tahu jua. Jangan kemana-mana, tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babasa Banjar. Nah, kalau berataan Lazizah lah. Nah, kita sudah menghabarkan habar-habar yang terjadi semingguan tadi di Banua kesayangan kita Kalimantan Selatan. Nah, ini yang kayak kita janjikan tadi, kita mengundang narasumber, kita membahas soal
budaya Baaruhan. Iya, itu budaya Aru, bujur, masyarakat Banjar, bujur tradisi banget. adat budayanya Lydia lah. Bujur banget. Amun kita mengawani buan pian tiap minggu ini nalah Bujur. banyak banget ada bahasan yang kita bahas Lydia Bujur lah. banget. Tapi hari ini dasar bujur rami banar. Mungkin buan pian banyak nang belum tahu jua atau Inggih. belum mengenal banar kayak itu nalawan budaya nang kita bising ini budaya Aru. Nah, pas banar kula-kula kita ini sudah kedatangan narasumbernya Bungas Lydia Masya lah. Allah, Inggi, bujur. kelihatan si Anum juga. Inggi. Nah, si Din ini adalah peneliti budaya Banjar dari Universitas Lambung Mangkurat. Nah, kita sudah kehadiran Ibu Rusmaniah MPD. Terima kasih. Selamat sore Ibu. Sore. Kamarian. Kamarian Inggi, lah. Kayak apa kabar pian? Kabar baik. Alhamdulillah. Pian. Alhamdulillah baik banar kami semangat banar himung banar kalau batamu pian lah kita bujur harus sabar banar. membahas Lydia lah. Bujur. Inggi mengenai budaya Aru inilah Ibu Rusmania. Nah, sebagai pembuka kayak itu Lydia Bujur, lah, banar. mungkin gasan kula-kula sabarataan nang handak tahu dulu kayak pegerang gambarannya budaya Aru ini tuh napa kayak itu nabu kau lebu pian pada hiakan lawan kami barataan. Kalau aruh itulah bahasa dalam bahasa Banjar atau Dayak atau secara harfiah, secara bahasa aruh itu artinya pesta atau perayaan. Nah, jadi ibaratnya tuh kalau kita di Banjar nih ada yang namanya selamatan lah. Nah, jadi maknanya itu untuk mengungkapkan rasa syukur. Jadi amunnya kita tuh ada sesuatu hal yang sudah kita dapatkan, lalu kita ungkapkan syukurnya itu, nah maka disebutlah aruh, perayaannya di aruh tadi. Nah, itu. Jadi perayaannya tuh Aru kayak itu Iya, lah. pesta. Pesta kayak itu Bu lah. Makanya tak kananya orang berselamatan beundang kita Baaruhan Baaruhan. Nah, iya, Baaruhan. Biarnya. Oh, kayak gitu. Cuma kebanyakannya kalau di Banjar itu adalah aruh di pesta panen. Atau ada juga aruh-aruh lain kayak pengantar kematian atau misalnya lagi tolak bala. Nah, itu juga aruh. Biasanya kebanyakannya di suku-suku Dayak untuk pesta-pesta panen tadi. Tapi di suku Banjar pun juga demikian. Tapi yang namanya aruh pada intinya adalah perayaan. Perayaan pada intinya Bu lah. Nah, ulun tertarik bener lah kula-kula, mungkin kula-kula tertarik juga betakun yang tadi aruh yang suku Dayak tadi nah Bu. Nah, aruhnya itu tuh nang kayak apa Bu? Samakah kita kayak yang di bebuhan Banjar nih yang kayak berselamatan, berdoa-doa selamat, habis itu bawa nang makanan di rumah aja bujur. kayak itu Nah, lah. kalau misalnya aruh yang ujar pian tadi maksud tuh yang dilaksanakan oleh masyarakat Dayak di daerah Loksada lah Bu lah. Nah, itu kayak apa tuh Bu? Iya, kalau aruh yang di dalam masyarakat Dayak itu sebenarnya Dayak ini kan banyak lah. Ada cuma Loksado. Di Dayaknya itu misalkan Dayak di Pegunungan Meratus, tapi kan itu Dayaknya macam-macam. Ada Dayak yang di Loksado, kemudian Loklahung lah biasanya di situ. Kemudian ada lagi Dayak yang di Balangan atau ada Dayak di Tabalong itu Dayak Dayah. Kemudian ada lagi Dayak Meratus di Paramasan segala macam. Nah, itu banyak sebenarnya Dayak. Tapi untuk mereka itu sama tradisinya aruh, cuman biasanya nama-namanya berbeda. Ada yang aruh ini nih tujuannya sama, misalkan pesta panen tadilah. Nah, pesta panen menyebuhannya sudah dapat hasil padi tadi panen. Lalu buhan Dayak kebanyakan itu tadi itu akan mengungkapkan syukur yaitu melakukan perayaan yang namanya aruh. Ada aruh adat aruh adat, terus lagi ada aruh bawanang, ada aruh lagi satu aruh baharin. Itu beda nama tapi sebenarnya sama tradisinya yaitu pesta adat. Ada lagi satu aruh maniwas pare gumboh. Nah, ini sama. Jadi sama-sama pesta panen tapi berbeda daerah. Berbeda daerah, tapi dengan masyarakat suku Dayak kayak gitu Bu lah. Jadi sebenarnya sama, untuk tujuannya sama pesta panen, tapi yang beda adalah namanya. Jadi sebenarnya penamaannya beda, atributnya juga beda, tetapi untuk maknanya itu sama, pesta panen. Nah, selain pesta panen itu ada lagi tadi yang yang tadi mawas diri atau menolak bala. Nah, itu kayak apa tuh Bu, mawas diri? Nah, kalau mawas diri atau menolak bala ini mereka akan melakukan doa-doa juga untuk nantinya doa mantra di mana nantinya di situ akan mereka bermohon atau meminta supaya yang buruk-buruk itu dijauhkan dari buhannya. Nah, kalau yang mawas diri itu biasanya buhannya itu mengolah patungnya itu dari kayu bakas yang sudah larut di
sungai. Dan batang Iya, itu. dari batang kayu. Oh, ini. Tapi klien kayu yang diambil dari pohon, karena yang namanya suku Dayak inilah mereka itu cinta dengan alamnya, menjaga alamnya. Jadi mereka tidak akan menebang pohon yang masih hidup, yang masih bagus gitu ya, sebelum nantinya dibuat jadi apa begitu. Nah, tapi mereka ngambil yang dari sungai. Yang memang sudah larut kayak sudah itu bulan larut. kalau diambil. Iya, nah itu dinamakan patung atau toga. Jadi toganya itu nanti yang akan dipersembahkan pas lagi acara aruh tadi yang aruh mawas diri tadi, aruh tawas jaa namanya. Nah, Aruh tawas ya jaa. itu kalau di daerah Dayak Deah yang saya tahu ya, karena kemarin sempat juga bersama teman-teman itu melakukan penelitian yang ada di daerah Deah atau di daerah Tabalong. Nah, seperti itu. Jadi kalau di sana itu toga itu melambangkan jumlah keluarga yang ada di jumlah orang yang ada di sebuah keluarga. Misalkan orangnya ada 10, maka toganya harus 10. Oh, jadi kayak disusun berdiri kayak itulah, Bu? Untuk menjaga, bukan, itu untuk nanti diserahkan ke balian. Balian itu ada Kepala adat. Pemuka adat. Pemuka adatnya. Jadi nanti dia yang akan memberikan doa, mantra. Jadi yang patung-patung itu sebagai penjaga. Nah, itu mawas dirinya. Kemudian ada lagi 3 yang untuk biasanya mengantarkan keluarga yang sudah meninggal. Nah, itu namanya, kalau di setiap daerah pasti beda, ada nama-namanya, tapi pada intinya adalah untuk mengantarkan orang yang meninggal supaya nantinya bisa dengan tenang ke nirwana, seperti itu. Jadi kalau di daerah mana ya namanya itu Tawas, daerah lupa saya nama, di Balangan apa di Tabalong gitu ya, kalau tidak salah di Balangan. Namanya itu Buntang Mamale Mati. Buntang Mamale Mati. Itu yang gasan mengantar yang meninggal ke nirwana tadi. Mengantar ke nirwana tadi. Nah, itu supaya nantinya keluarga yang meninggal itu bisa sampai ke sana. Bahkan ada yang selain di Kalimantan Selatan lah, tapi ada juga di daerah Kalimantan lain. Misalkan teman saya pernah meneliti juga di daerah Kalimantan Tengah itu. Di sana itu mereka melakukan bahkan ada yang sampai 40 hari begitu, 40 hari 40 malam. 40 hari 40 malam itu setiap hari. Setiap Ibu, hari. Dan itu tergantung kecukupan finansial si keluarga. Jadi tergantung kemampuan aja. Sebenarnya kada harus segitu. Ada yang 3 hari 3 malam aja. Nah, ada yang sampai 7 hari 7 malam, ada yang sampai 40 hari 40 malam. Titir kayak itu loh. Iya. Sama tradisinya nih beda-beda. Ada yang setiap perayaan misalnya ya, kayak yang tadi yang Buntang Mamale Mati tadi yang mengantarkan arwah yang meninggal, itu ada yang melakukan misalkan mereka itu selalu membunyikan gong setiap malam supaya tujuannya arwahnya tadi tidak tersesat. Nah, gitu. Jadi tradisi atau atribut yang digunakan dalam setiap daerah itu beda dengan penamaan yang beda, tapi sebenarnya tujuannya sama. Tujuannya sama untuk mengantarkan tadi. Iya, Bula. mengantarkan. Oh, gitu. Mungkin di daerah lain juga ada yang seperti itu, tapi namanya mungkin berbeda. Kada sama dengan yang ini, karena kan daerahnya beda lah, jadi penamanya beda. Kayak kita juga kan biasanya misalnya kalau daerah kita ada yang namanya berselamatan, ya Allah, selamatan 7 bulanan, mandi-mandi segala macam. Itu kan ada nama-nama khas di daerah. Misalnya langkah-langkahnya itu kayak apa ya, kalau piduduk atau apa. Kalau yang di lain kan kalau piduduk itu apa namanya ya? Ibaratnya tuh kayak sesajen ya, kayak itulah. Kalau kita kan dinamai piduduk kayak itulah. Nah, samalah kayak itu juga. Oh iya, berarti banyak benar. Kita kada tahunya. Sekalinya, tapi dari ketiga ini tadi hasil panen, Mbah itu juga ada mawas diri, lawan mengantarkan orang yang sudah meninggal kayak itu, tapi tetap dalam satu konteks budaya aruh kayak itu, Bu lah. Budaya aruh. Di sini dengan tujuan berbeda-beda. Banyaknya yang kita hanya tahu. Sekalinya bubuan bian juga kayak nangka inilah sekalinya gambarannya budaya aruh tuh kita tuh langsung kayak tahu tuh lawan juga Ibu Rusmani yang jelas banget menjelaskannya lah. Hanya
pertanyaan awalnya kula-kula kayak apa, ada yang hanya tahu kah atau nang kayak apa. Nah jadi lu anu lagi ada tahu nih boy, aruh ganal. Nah aruh ganal tuh mah apakah itu Bu? Nah ya, aruh ganal ini sebenarnya bagian dari aruh-aruh yang tadi. Oke. Tapi aruh ganal, aruh halus ya Allah. Nah itu tuh masuk dalam aruh yang pesta panen. Jadi pesta panennya ini kan tadi ada macam-macam nih. Setiap daerah macam-macam ngarannya. Ada nang bawanang, ada nang baharin, ada nang aruh adat. Nah itu sama pesta panen tujuannya. Tapi ada lagi aruh ganal, aruh halus. Nah aruh ganalnya ini amunnya panen yang didapat buahnya itu tuh melimpah. Nah karena ganal jadi dilakukannya lebih lawas 7 hari 7 malam. 7 hari 7 malam mulai. Lalu amunnya apa ngarannya apa tadi lagi satu aruh halus. Nah aruh halus itu artinya lebih di bawahnya lagi, misalnya karena terlalu melimpah nih. Nah itu biasanya dilakukan 5 hari 5 malam. Sama itu yang di daerah manalah, daerah Tapin. Nah dan ada lagi kayak misalnya apa yolah kayak perangkatnya lah, perangkat di dalam upacaranya itu. Nah itu kan ada kayak langgatan lah, ada bangunan diulah dari janur lalu bertingkat-tingkat. Amun bangunannya tuh tingkatnya 5 berarti aruhnya tuh ganal, banyak artinya di situ hasil panennya. Kayak apa tadi Bu? Mulai dari Langgatan dari janur. langgatan dari janur. Janur tuh nang Daun kelapa. Biasanya orang kawinan. nang dasar ulang kawinan itulah pokoknya. Iya, Nang janur dasar ulang kuning kawinan melengkung. pula. Sudah ada. Belum. Oh, nah habis itu berarti tadi yang menandakan tadi semakin banyak tumpukan di janurnya tuh tadi, itu semakin ganal berarti acaranya kayak itu. Iya, amunnya 5 ini berarti ganal, aruh ganal berarti. Tapi amunnya aruh halus berarti di bawah 5. Nah, lawan sebelum buhannya ini yang ditapin nih. Itu buhannya sebelum buhannya itu melakukan aruh ganal, aruh halus itu ada lagi aruh basa sagu. Aruh basa sagu. Ini sebelum sebelum buhannya menabas. Nah, buhannya melakukan itu dulu, amunnya akan dilakukan kada boleh menabas. Aruh basa sagu aruh basa sagu. Itu kayak apa pulang, Bu? Dilakukan sebelum itu. Jadi ritualnya dilakukan sebelum itu. Jadi baca doa, mantra. Nah, lalu sudah itu baru boleh menabasi si panennya tadi, hasil panennya. Nah, imbas sudah dilakukan aruh ganal atau aruh halus atau tadi pesta panen, hanya buahnya tuh boleh makan hasil panen. Sebelum dilakukan aruh, kada boleh makan hasil panen. Jadi imbas sudah tuntung, nih aruh 7 hari 7 malam, hanya boleh dimakan hasil panennya boleh kayak itu dimakan. Nah, ulun tertarik lah kayaknya di sini mbak aruh halus 5 hari, mbak aruh ganal bisa sampai nang 7 hari, 40 hari. Itu biasanya mah apa aja tuh Bu? Sampai berhari-hari nang kayak itu tuh orang kada beguringan kah atau ada doa Dasar yang bujur. harus ditir dibaca kah atau nang kayak apa tuh Bu? Atau kayak pelaksanaannya malam hari aja kah? Atau sesubuhan kah? Kayak itu Bu. Nah, amunnya yang sebenarnya setiap daerah ini lain-lain panglah. Kada semuanya tuh sama, cuman secara general bukan secara general, secara umum di antara yang ritual-ritual yang dilakukan itu buahnya biasanya yang pertama dilakukan itu persiapan. Nah, persiapannya itu biasanya di hari-hari pertama. Menyiapkan sajen, mantra-mantra. Nah, itu disiapkan di hari pertama. Kemudian yang hari kedua itu biasanya sudah dibacakan mantra-mantranya itu. Nah, dibacakan untuk tujuannya apa? Misalnya hari kedua itu membacakan untuk memanggil roh-roh leluhur. Nah, mengundang biar kita tuh kan mengundang buhan leluhurnya. Habis itu yang kedua mengundangi lagi penjaga bumi bawah. Nah, penjaga bumi bawah. Yang hari ketiga, karena yang pertama tadi kan menyiapkan, yang kedua itu memanggil roh-roh mengiawi, roh-roh leluhur. Habis itu yang ketiga ini memanggil roh-roh penjaga, penjaga dunia bawah. Dunia bawah tuh ya dunia kita nih, dunia bumi. Ini ada lagi dunia bawah, ada dunia atas. Dunia atasnya itu ya di nirwana lah, di atas gitu, kayak dewa-dewa. Nah, itu di hari keempat. Nah, ini yang ulun tahu yang ini nih, yang step-stepnya ini di daerah Tapin. Tapi setiap daerah pasti mungkin ada perbedaan lah, kada seberatan sama kayak ini. Nah, yang keempat ini acara puncak. Acara puncaknya ini ya tadi memanggil yang dewa-dewa sekaligus menyembelih hewan kurban, misalkan kayak kambing atau misalnya kerbau atau apa. Nah, itu. Tapi kalau di Tapin itu kambing disembelih. Nah, terus yang kelima ini piduduk sesaji. Nah, jadi itu baru boleh makan. Dan yang
yang kelima ini karena tadi dipanggil lah. Jadi ini yang kelima ini mantra lagi dibacakan. Dan doa-doa untuk nanti mempersilahkan yang roh, dewa, kemudian lagi penjaga bumi bawah itu untuk kembali ke tempatnya asal. Seperti itu. Kada dikiau aja karena perpindah saat buli kayak itu bulah. Wow, Masya Allah raminya. Itu yang keenam. Yang keberapa tadi? Kelima. Hari kelima. Habis itu yang keenam itu hanya yang duduk, sesaji. Nah itu boleh buahnya makan. Dan yang ketujuh itu doa-doa untuk keberkahan. Nah, keberkahan semua. Cuman yang yang menariknya dari Aruh ini ada yang memang melakukan itu di kelompoknya, ada yang melakukan kalau Aruh Ganal itu dilakukan luas, artinya banyak sekampungan. Masyarakat umum maksudnya kayak sekampungan ini boleh datang. Boleh datang karena Aruh Ganal kan tadi. Nah, jadi yang menariknya lagi yang ulun lihat lah di yang di Tapin nih. Kalau yang di Tapin itu buahnya biarpun ibaratnya tuh lain hasil panennya sudah. Iya, lain hasil panennya itu boleh datang masyarakatnya selain yang ampun panen tadi. Lawan kan ini kan sebenarnya kan ada keterikatan keturunan lah, keturunan dari darah leluhur. Ibaratnya tuh satu komunitas di situ. Nah, yang memang keturunan itu. Nah, jadi melakukan tradisi tadi. Dan ada masyarakat itu yang memang sudah tidak menganut atau misalnya mengikuti agama leluhurnya tadi, tapi tetap ikut meramaikan, ikut melakukan. Dan di sana juga yang si kepala desa itu pada bahwa Aruh ini makanannya pun juga halal, jadi boleh jadi makan. Karena yang membuat pun itu orang Muslim yang ikut membuat. Nah, karena di sana ada toleransi gotong royong membuat, dan juga toleransinya itu tinggi benar. Nah, jadi ada pluralisme lah di sana itu. Jadi kada cuman buhannya aja, tapi gotong royongnya tuh rakat seberataan. Sabarataan kayak itu pula. Jadi kada cuman satu kelompok, tapi ternyata yang lain tuh juga umpatan. Sekampungan. Itu kalau yang Aruh Ganal di Tapin. Bahkan yang setahu ulun namun yang kada salah Aruh Ganal ini banyak juga kayak turis-turis berdatangan karena penasaran kayak itu karena tradisinya unik kayak itu pula. Jadi kada cuman gesan inya aja orang lokal, bahkan ada juga yang memperbolehkan orang luar datang. Ada yang membolehkan melihat tadi kayak Inggris prosesnya, tradisinya kayak itu pula. Namunnya hendak datang tuh mungkin di perkiraan bulan-bulan inilah, bulan-bulan Oktober. Jadi anak bertahun juga Bu. Nah ini kan Aruh Ganal, Aruh Ganal, Aruh halus kayak itu pula. Berarti ini kan di perayaan misalnya bubuannya ini panen kayak itu pula. Tapi sebagai peneliti yang langsung meneliti tradisi dari Aruh ini, rancak lah Bu, sampai wah ini tuh masih dilakukan orang-orang yang mungkin di daerah Puhuluan itu atau daerah pedalaman yang masih melakukan tradisi Aruh ini Bu. Ampun dilakukan tuh masih. Karena itu memang tradisi yang mereka olah dari generasi ke generasi loh. Jadi selalu dilakukan, sampai sekarang masih dilakukan. Apalagi di daerah di suku-suku Dayak itu sampai sekarang pun mereka tetap melakukan itu. Dan selain itu jadi tradisi, jadi budaya, di sana itu ada nilai-nilai positif yang bisa diambil sebenarnya. Apalagi secara kalau ulun kan dalam hal bidang akademisi ya, sivitas akademik kayak itulah. Nah, terutama kami di jurusan IPS, pendidikan IPS di FKIP ULM itu mengambil hal-hal positif dari yang namanya Aruh ini adalah nilai-nilainya seperti gotong royong. Nah, itu kan kayak Aruh tadi, itu kan seberatan orang umpatan menggawi gawi sabumi lah. Nah, itu gotong royongnya ada di situ. Lalu demokratis. Nah, sebelum dilakukan Aruh ini buhannya tuh rapat dulu. Nah, setelah melakukan Aruh buhannya evaluasi. Nah, di situ demokratisnya. Ada jadi juga. bisa ada. Jadi peradaban itu sebenarnya tinggi buhannya tuh. Ada rapat. Jadi kan artinya menggambarkan bahwa buhannya itu adalah warga yang demokratis. Ya loh. Nah, kemudian ada lagi yang ketiga, nilai budaya. Tadi diwariskan dari generasi ke generasi. Yang keempat lagi peduli lingkungan. Karena buhannya ini menjaga lingkungan, menjaga alam, menghormati adanya peran dari pohon, sungai, itu semuanya tuh punya peran. Bahkan yang tadi, yang kisah yang patung dari kayu larut tadi, buhannya kadang menabang dari pohon, hidup. Tapi memanfaatkan mengambil yang
sudah larut tadi itu di anunya. Nah, kemudian di buahnya itu ada jual larangan. Jadi bila pas ada acara itu kada boleh membunuh binatang. Kada boleh memotong menebang pohon. Kalau binatangnya itu selain yang kurban tadi lah. Selain yang kurban. Iya, nah itu ada larangan itu buahnya. Jadi tinggi sebenarnya peduli lingkungan buahnya itu tinggi benar. Terus lagi buahnya itu tanggung jawab, ada nilai tanggung jawabnya. Di mana buahnya itu kan dapat kenikmatan loh, dapat ibaratnya tuh kemakmuran, dan buahnya itu berterima kasih atas yang mereka buahnya dapat tadi. Ungkapan rasa syukur tadi. Iya, rasa syukur tadi. Nah, ulun jadi muncul pertanyaan halus lawan pertanyaan ganal. Halus lah, ganal. Jadi pertanyaan yang halus nih kan takanannya kan di situ tuh daerahnya hutan. Kada mungkin kada ada nyamuk, kada ada semut. Nah, mun kita nih diigut kayak itu tuh lo pasti kayak refleks menapak lo itu boleh atau masuk kada boleh juga. Samut lawan nyamuk tuh. Nah, kalau di sana itu karena buhannya ini kan kalau kita amun diigut nyamuk kalau kenapa? Kan kita kada sama dengan buhannya yang sudah rancak beradaptasi dengan lingkungan buhannya di sana ya loh. Sudah lingkungan buahnya kayak itu bula. Mungkin kalau amunnya Mbak Bani kan ibaratnya tuh bening-bening kalau lah. Nah, lalu amunnya kena misalnya tanah atau misalnya pasir lalu asa gatal. Tapi kan amunnya orang sudah beradaptasi dengan lingkungan dan menyatu dengan alam, otomatis itu lebih buhannya tuh lebih merasa ya biasa aja sudah kayak itu. Nah, itu kalau membunuh hewan ya misalnya kayak tadi yang selain yang kurban misalkan ada burung misalnya ditembak. Nah, itu nggak boleh. Maksudnya kayak dengan unsur kesengajaan gitu loh, kayak mungkin hewan-hewan ternak atau apa Itu tadi petakun nang halus. Nah, mungkin kula petakun juga nih kena munnya ada nyamuk, ada samut boleh kan ditampak kan refleks kita yang lu jadi ikut melihat tradisinya. Nah, habis itu menurut Pian selama Pian penelitiannya di Tapin lah bola. Sebenarnya kebanyakan kalau yang kami ini kan di S3 loh. Nah, itu ada penelitian di kita itu di Tabalong. Oh, Tabalong. Nah, selama Pian melakukan penelitian selama menjadi dosen dan Civitas Akademika nih, menurut Pian kira-kira tradisinya nih akan bakal terus terlestarikan atau kayak apa di situ tuh kayak keturunan generasi mudanya tuh semangat kada atau masih rata-rata yang jadi anunya nih orang tetuhannya kayak kekanakannya nih kayak banyak nang kada hadir atau bebaya melihat aja. Nah, menurut Pian kayak apakah bakal tetap terlestari dan hitungannya generasi mudanya umpat menjaga juga atau kayak apa, Bu? Kalau dilihat dari tradisi yang upacara yang sudah dilakukan dari Aruh ini tadi, itu semua generasi ikut. Jadi yang kekanakan juga umpat. Nah, bahkan yang kekanakan tuh ada di daerah-daerah mungkin tidak semua, entah semua atau tidak, tapi ada di satu daerah yang kekanakannya itu berdahulu melakukan misalnya melakukan tari-tarian. Itu ada namanya tari batandik. Nah, tari batandik itu kekanakan oleh orang-orang muda lah. Nah, itu jadi dilibatkan bukannya diajak supaya mengenal budayanya, umpat sebagai partisipan di budayanya. Nah, habis itu kalau secara ini apakah nantinya lestari atau kada? Insya Allah akan lestari karena akan dilakukan terus-menerus oleh dari generasi yang sebelumnya dan tadi melibatkan generasi-generasi yang anum. Nah, malah sebenarnya peran kita di sini kalau ulun kan sebagai akademisi, nah itu bisa dari mengeksplorasi hasil riset dari sana, lalu mempublikasi supaya kada cuman orang Kalimantan yang tahu soal Aruh, tapi se-Indonesia tahu, bahkan seluruh dunia. Nah, karena kita kan mempublishnya itu kan ada cuma di sinilah di jurnal-jurnal nasional, tapi bisa sampai internasional. Nah, itu. Dan sekarang kawan ulun tuh lagi publish jurnal di internasional tentang ini, tentang tradisi di Dayak Deah. Nah, luar biasa banget. Jadi pada intinya mengenalkan itu tidak hanya di daerah kita, jadi orang pun tahu. Nah, intinya di sini peran berataan kayak itu termasuk Bubuhan Pian nih nang di TV-TV. Nah, kita mengangkat ini nih orang-orang tahu supaya Bubuhan Pian tahu lah, kula lah. Bujur banget. Masya Allah. Tapi kada kerasaan buai sekali sudah di ujung Habar Banua Banar. Mungkin adakah pesan singkat Pian gasan masyarakat supaya kawat terus mengenal, mencintai, wan jua, menjaga, melestarikan warisan luhur Banua kita ini, Bu?
Pesan ulun sebagai akademisi, yuk kita jaga lingkungan kita supaya karena kada cuman kita yang tahu lawan tradisi-tradisi yang ada di lingkungan kita, tapi juga anak cucu kita tahu dan bahkan anak cucu kita bisa menikmati. Dan secara pendidikan, di dalam dunia pendidikan ini bisa mengeksplor lebih banyak budaya-budaya yang ada di daerah kita. Kada cuma di daerah kita, tapi gasan ke daerah-daerah luar bahkan ke dunia internasional. Kula berata anak closing statement sih Ini dia dasar bahasa bujur lah kerennya. kita nih sabaratan terlibat gasan menjaga Bujur warisan budaya yang sudah diwariskan gasan Iya. kita. Nah, kula yang kayak biasa juga kita nih kekurangan gitu. Nah, kita hanya banyak banar betatakun lawan narasumber kita karena kita tapi berbatas waktu. Jadi minta rela, minta ridho kula ai kena misalnya bubuhan pian betatakun atau apa-apa kena bisa kena takuni langsung ke Instagram Ibu Sidri Rusmania. atau apa. Boleh Bu Instagram pian apa Bu? Hanya Rusmania. Nah, hanya Rusmania karena boleh tetakuni ya. Karena jadi kula lah Kita minta rela, berterima kasih dulu banar. loh Ibu Rusmania juga sudah berbagi ilmunya gasan kami nang anu melawan gasan kula-kula habar Bujur Bandung Bajo bener. sabaratan kemudian pian sehat terus. Amin. Wan Terima kawa terus lah kasih. kayak itu nah habarakan gasan kita sabarataan. Menelitinya juga kayak itu Lydia. Lah, terima kasih banyak Ibu Rusmania. Nah, kula beratahan terima kasih banyak banar juala karena kita ada pertemuan pasti ada. Perpisahan. Nah, kula berataan kami minta rela, minta ridho, menyata salah kata lah kula lah gitu pang tadi kita sudah sampaikan habar-habar yang terjadi semingguan ini kita bagi kisahan juga soal budaya aruh di Banjar, habis itu di Kalimantan Selatan lawan budaya-budayanya tuh tadi lah Zizala. Inggi. Nah, sudah saatnya lah Ulun Aziza pamit undur diri. Nah, Ulun ulun juga Lydia pamit undur diri. jangan minta rela. kada ingat saksikan terus sabar Bandung setiap Ahad kemarin jam 5 sore Wan Bubuhan Pian. Jangan supan Bebahasa Banjar.